Шӑплантӑмӑр та пуҫлантӑмӑр. Пулчӗ. Пулчӗ. Тӑрса калаҫас килет. Тӑванӑмӑрсем, сире пурне те паян Чӑваш Республикин патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан декларацие йышӑннӑранпа 20 ҫул тултарнӑ юбилей ячӗпе саламлатӑп. Вӑл пирӗн патшалӑхӑн чи аслӑ влаҫ органӗ йышӑннӑ питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ документ пулсассӑн та политикӑллӑ тӗллев сӑлтавсене пула патшалӑх органӗсем ҫак пирӗн питӗ чӑваш халӑхӗн, чӑваш нацийӗшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ уява паллӑ тӑвас темерӗҫ пулмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑваш нацийӗшӗн шутлаканнисен Чӑваш Республикин патшалӑх суверенитечӗн декларацие йышӑннӑ чухне вӑй парса кӗрешнисем, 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 кӗрешнисем тата ҫав ӗҫре ҫав тӗле хастаррӑн хутшӑннисем ман шутпала ҫавӑн пек пысӑк событинчен аякра тӑрса юлма пултараймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа пуҫтарра ҫавӑнпа та пуҫтарас терӗмӗр ӗнтӗ Ну, кунта кӑштах юлнисем каярах килеҫҫӗ ӗнтӗ Ҫавӑнпа та вӑхӑчӗ кӑштах хисепрех пулнӑ енне пурпӗрех илме темскерсем пур, ҫавӑнпа пуҫлас терӗм. Эп ӗнтӗ ҫакӑнта ҫав 20 ҫул каялла ҫав декларацине йышӑннӑ вӑхӑтри депутатсен корпусӗ ҫукки мана кӑштах хурлантарать, мӗншӗн тесен нумайӑшне каланӑччӗ. Анчах та тем сӑлтава пула хальлӗхе вӗсем ҫакӑнта пирӗн ретре, пирӗнпе юнашар лармаҫҫӗ, ҫакӑнта ҫук. Ну, вӑл темех мар. Ман шутпа тепӗр кан илме те пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа мӗн, мӗн, мӗн сӗннӗ пулнӑ пулӑттӑм пирӗн программа тӑрӑх ҫавӑн пек. Пӗр тӑват пиллӗкчен эпир ҫакӑнта, пиллӗкчен, халь пӗр мӗн чухлӗ ҫул вӑхӑт ҫитрӗ. Тӑватӑ ҫиткелер пӗр пиллӗкчен эпир сӑмахран, пиллӗк-пиллӗк ҫуртсен ҫакӑнта ҫав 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 суверенитет йышӑннӑ вӑхӑтри вӑхӑтри саманана аса илмелле. Паянхи ҫав Чӑваш Республикине чӑваш халӑхне ҫав, ҫав вӑхӑтсем тата ҫав Чӑваш патшалӑх суверенитетне йышӑннӑ деклараци мӗн пани пирки кӑштах калаҫмалла. Хамӑр пултарнӑ. Е тен вара мӗнле те пулсассӑн чӑваш халӑхне аталантарас ӗҫри паянхи тумалли ӗҫсем пирки тен тиркевлӗ, тен тиркевлӗ мар, анализсӑрах калаҫса илнӗ пулсан питӗ паха пулнӑ пулӗччӗ. А кайран вара, сӑмахран, пӗр унтанпа, унтан вара ӗнтӗ кӑштах эпир унта кӑшт кӑна пирӗн йӗркеллӗ каласа паман, сана темскерсем пур. Апат ҫиетпӗр, мӗн тӑватпӑр, ман шутпала. Ҫавӑнпа та эп ӗнтӗ ҫакӑнти лайӑх хӑтасемпе мӗн тесемпе хӑтасем хӑтайсем мӗншӗн тесессӗн кунта пур пӗрех вӑл пин праздник, ҫавӑнпа та эпир унта ҫавӑн пек ҫавӑн пек ытлашши ӑслӑлантарса, наукӑлантарса яни вӑл питӗ сӑмахран паян кирле палӑртнӑ мар. Вот ум сӑмахӗ ҫавнашкал. Вот ум сӑмахӗ ҫавнашкал, эп мӗнле калас пать, ҫав вӑхӑтра ҫавӑнпа та эп ҫав пек сӗннӗ пулнӑ пулӑттӑм пан тар сехет-сехет ҫур хушшинче. Ҫав вӑхӑтра суверенитет декларацине йышӑннӑ вӑхӑтра хастарлӑ хутшӑннӑ ҫынсем кунта пур. Вӗсене сӑмахран ҫавӑнта сӑмах парар. Вот халь эп ҫак асӑннӑ форматпала калаҫни пӗрертен пӗрер кашни вунӑ тенӗ. Хӑш-пӗрисен аслӑрах калаҫасси 15 минут ытларах та пулать пуль, пӗр вунӑ минутлӑх сӑмахран тен ҫакӑнта лараканнисене ытла сӑмах каласан ытлашши пулман, ытлашши пулнӑ пуль тетӗп. Мӗнлерех? Ну, кунта собрани темскер мар, пухӑнар, ҫавӑнпа та кунта ал тӑратма хатӗрленмелле мар. Эп мӗнле каланӑ пулнӑ пул, ҫакӑнта сӑмахран хампа чи малтан, хампа юнашар ларакан, эсӗр пурте пӗлекен, хисеплӗ Анатолий Ильича чи малтан ҫавна хӑйӗн сӑмахне калама ыйтнӑ пулнӑ пул. Тӑрсай, ларсай. Хаклӑ тӑвансем, ырӑ ҫыннӑмӑрсем, паянхи кун ҫак наци юхӑмне хутшӑнса ӗҫлекен ҫынсемшӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ кун. Эсир кунта чылайӑшӗ ҫамрӑкрах-ха. 20 ҫул каялла эсир, тен, пит пурнӑҫӑн тутимасене ӑнланса илейменнисем те пур пуль. Вӑл ҫак тапхӑр, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫул, ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ, харсӑр, кӗрешӳллӗ, тавлашуллӑ ҫул пулчӗ вӑл ун чухне. Ун чухне эпир пӗрремӗш хут депутатсене суйларӑмӑр. Унччен, ачасем, шӑллӑмсем, йӑмӑксем, унччен бюллетеньре яланах пӗр хушамат кӑна пулнӑ суйласенче. Пӗр ҫын. Вот ҫапла тытан та бюллетень ҫинче, тыта ҫырнӑ Иванов Иван Иванович. Вот сан ӑна пӑрахмалла. Ӗҫне веҫех татса панӑ райком шайӗнче, обком шайӗнче. Ун чухне тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта пӗрремӗш хутчен суйларӑмӑр чӑн-чӑн суйлавпа усӑ курса. Чӑн-чӑн суйлавпа усӑ курса. Тӑватӑ ҫынпа и пӗр хут ҫеҫ мар, икшер хут суйласа ҫавӑн чухне вара пирӗн тапхӑра, пирӗн вӑхӑта ҫакӑнта темле ҫӗнӗлӗх килсе кӗчӗ. Ҫав деклараци ун чухне пирӗн наци юхӑмӗнчи вӑйсем ҫапларах пулнӑ. Деклараци проектне ҫыракансем те хастар ҫынсем пулнӑ. Акӑ вӗсенчен пӗри кунта ларать. Ҫармӑксем хушшинче Ульяр пулса. Унтан эпир Конституци проектне ҫырнӑччӗ мар-и? Каярахпа. Каярахпа. Каярахпа эпир Конституци проектне ҫырма пултартӑмӑр. Ҫак наци юхӑмне хутшӑннӑ ҫынсем. Эпир ун чухне хастар пулнӑ, хӑватлӑ пулнӑ. Халь те начар мар-ха эпир. Халь те ҫавӑн пекех. Ҫапах та ун чухне тунӑ ӗҫсем, ун чухне хаҫат-журналсенче тавлашу пырать. Акӑ редакторсем ним хӑрамасӑр икӗ тӗрлӗ шухӑш лартаҫҫӗ. Пӗри капла шухӑшлать, тепри капла шухӑшлать. Ҫапла ведь? Ага. Вот питӗ ҫавӑн пек тапхӑр пулса. Халь ӗнтӗ вӑл ҫав сӑмах ирӗклӗхӗ чакса пычӗ ӗнтӗ. Ҫапах та ҫав вӑхӑтри хум ҫак тарана ҫитрӗ вӑл. Вот эсир пурри, калӑпӑр, вот халь эсир ансамбль, эсир пурри 80-мӗш ҫулсенче ҫакӑн пек пухӑнса калаҫас тесессӗн обкомран ирӗк ыйтмалла ҫапла-и? Ага, ниҫта та эсӗ Яковлев палӑкӗ патне чечек кайса хурас тесессӗн ушкӑнпала ӑна пирӗн пӗлтермелле. Енчен те ҫакӑн пек сирӗн пек ушкӑн йӗркелес пулсассӑн, енчен те сирӗн ӑҫта та пулсассӑн Тутар Республикине каймалла пулсассӑн, ай-ай, татса памалла ыйтусене. Ҫавӑн пек вӑхӑт пулнӑ. Халь ҫав енчен ирӗклӗх пурри куҫкӗретех. Эпир халь пухӑнатпӑр, ӗҫлетпӗр, кӗнекесем кӑларатпӑр, тӗрлӗрен ӗҫсем тӑватпӑр. Вот пирӗн кӑкӑрсем ҫинче те тӗрлӗрен паллӑсем пур. Эсир те сӑвӑ-юрӑпа халӑха савӑнтаратӑр. Унта нимле сирӗн валли, сирӗншӗн нимле чару та ҫук. Ку енӗпе чӑнах та пӑртак эпир утӑмсем тума пултартӑмӑр. Утӑмсем. Унтан эпӗ хула канашӗн депутачӗ пулнӑ май, эпӗ культурӑпа вӗрентӳ ӗҫ комиссине ертсе пынӑ ун чухне тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче, пирӗн шкулта чӑваш чӗлхине пӗр шкулта вӗрентнӗ. Пӗр шкулта пӗр учительница вӗрентнӗ Шупашкарта. Улттӑмӗш шкул тенӗ ӑна. Пӗр шкулта пӗр учитель вӗрентнӗ чӑвашла. Урӑх Шупашкарта ниҫта та чӑвашла вӗрентекен пулман шкулсенче. Вот ҫавӑн чухне эпир тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта усӑ курса юлтӑмӑр. Вот икшерӗннӗрен директорсене пухса, унтан директорсене ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшӗсене пирӗн пӑртак вырӑна лартма тӳр килчӗ ун чухне. Вот чӑвашсем, ашшӗ-амӑшӗсем чӑвашла вӗрентес мар текен ушкӑнсем пулса, вот ун чухне вара пирӗн депутатсем питӗ харсӑр ӗҫлерӗҫ. Пирӗн хула канашӗнче Самана ятлӑ ушкӑн пулса, чӑвашсене пӗрлештерсе тӑракан ушкӑн. Ҫавсем ҫине тӑнипе культурӑпа вӗрентӳ комиссийӗ тӑрӑшнипеле эпир ҫав ӗҫе сарса ятӑмӑр, вӑйлатса ятӑмӑр. Халь ӗнтӗ ҫапах Шупашкарта чӑваш чӗлхи вӗрентекен учительсем тӑватҫӗр ытла вӗсем пулма тытӑнчӗ. Ытларах та пуль, 500 патнелле. 500 патнелле. Кашни шкулта улшар ҫичшер чӑваш чӗлхи учителӗ пур тӗслӗхсем те пур ҫапла-и? Пур, пур. Вӗсем халь тӑлӑх мар ҫав учительсем. Вӗсем вӑл халь пӗччен мар вӗсем. Ун чухне енчен те пӗр учитель ҫеҫ пулнӑ пулсассӑн вӑл нимех те тӑваймасть. Халь вӗсен хӑйсен методика канашӗ пур, хӑйсен асли пур, унтан хула енӗпе пӗрлешӗвӗ пур, унтан республика енӗпе те вӗсен пӗрлешӗвӗ пур. Ҫавна илсессӗн коллег пӑртак ӳсӗм ҫук теме пултараймастпӑр эпир. Пултараймастпӑр эпир. Унтан эпир халь тата ҫакна калас килет, тата калас килет. Ҫак республика ҫинчен ытларах калаҫаҫҫӗ. Республика тулашӗнчисене эпир вӗсем ыттисем унта, унта ыттисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапах та калас пулать, халь эпир лартнӑ тӗллевсене пӗчӗккӗн кам наци радио итлет, халь вӑл пирӗн пур наци радио. Халь наци радио пур та, халь пирӗншӗн вӑл мӗнле пек, питӗ ҫывӑх, тус пек, лайӑх, чӑнах та халӑх хушши чӑваш кӗвви юрри, чӑваш чӗлхи янӑрать. Вӑл пирӗн ӗмӗт пулса-ҫке. Ӗмӗт пулса. Наци конгресӗ йышӑнӑвӗпе пулса вӑл. Унта пирӗн эпир ун ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Халь ӗнтӗ тӗллев ҫавӑн пек наци телевидени пирки ӗмӗт. Унта шухӑшлакансем пӑртак мӗн те пулсан тума пулать текенсем пур, пур пек туйӑнать. И вара ҫапла каласшӑн, лайӑххи те пур, ҫав хушӑрах япӑххи те пур, япӑххи те пур.